Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Rodel iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda anak iti nobya, iso ni Lara. Gaputa kayat mi ti makaurunong para iti panagkalay sami, nagaplayak kas supervisor iti may sa restaurant dito'y Baguio. Jak ni namnama, ate restaurant ang nagaplayak ket isumet gayam ti pagtrab-trabahuan ni Matet nga ex ko. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Rodel dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kumusta rin nag-applya matrabaho, babe? Naala ka kadimatlaan? Wen, ket mabalin kon ti mangrugiin ton bigat. Oh, kita am ti uniform ko, oh. Ay na, maragsakan para kan ka, babe. Agyamanak, babe. Ken dakkel ti pagyamanan ta kini Cesar. Ta iso tinang tulong kanyak. Wan dakkel ti na itulong ti best friend mo kan ka. Ay, wan gayam. Supervisor mo tlaang ni Cesar Ijay. Saan ka di? Wen, babe. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno adda kadwam. Narigat no awan amamum Ijay. Wen, babe. Ket excited akon amang rugi iti trabaho. Naimbagag sapam, pare. Kastamat kan ka, pare. Nasapa ka. Wen, damungal daw ko ita. Sana mabalin na maladawag. Dakkel tinagbaliwan, pare. Kasta talaga? No adda inspirasyon mo? Kaano kayo matnay nga kalay sa kanilara? Nasarok adu atawin yun. Basit pa iti urnong may, pare. Bandayam ni Lara, pare. Man tikaskan ko na. Simple. Kay, sana na arte. Wen, pare. Sigurado akong kinilara. Rodel? Matet? Oo. Kasla naklaat ka, nakakita kanya ka. Saan, Mat? Italaang man na nagkita ta, kalpasan ti limatawan. Jack ni namnama makita ka dito eh. Kumusta kan? Nasayat, Matet. Sige ha, agpakada akon. Ado pa'y ti aramida ki di office ko. Agsarita tanto, kalpasan ti trabaho, Rodel. Gayam ni Matet. Rodel, agidantan nga ag-lunch. Ha? Umay kakit din. Iti kasta, makapagsarita ta. Mano matatawan asaan ta nagkit-kita. Matet. Sana na mabalin na makisinara ka. Akas iti sigod. Anya? Dakas ka din no makipagayamakan ka? Awan mo ti dakas sa panggap ko, Rodel. Di mo ibaga saan ka pa'y naka-move on. Matet, adan no biyak. Katjak kayat amadadaal ti relasyon mi, gapokan ka. Awan di plano ka makisinubyan kan ka, Rodel. Anya nga ro ti panggap mo? Kaya't ko lati makipagayam kan ka. Amo, Matet, kasta tinangrugyan tayo di. Pasensyakan. Dakkal ti panagtalak kanyak ni Lara. Katjak kayat amadadaal dayta a panagtalak. Babe, kumusta ti trabaho? Kasla na unag ti pampanunutan, Ha? Adda ka di parikot mo, babe? Awan, babe. Kat, kumusta nga ro ti trabaho? Kabaalam ka di matlaan? Wen, kabaalak, babe. Saan mat anadagsan ti trabaho? Nasayaat nga rod no kasta. Kasano nga tanga ibagaken ko na. Akatrabahwak ti ex ko. Amang ano day tati saan minto apag kinawatan. Abay, kas na ti ba nang kitam kanyak? Kwa.
Mailiwak la siguro kan ka, babe. Sige nga, Rod. Maturog tan. Tainton bigat. Ag-overtime kami iti trabaho. Good morning, Rodel. Anya ti aramidam dito ay matit. Apay akas tatikawas mo. Nagkiting unay. Di mo ka din nagustuhan? Awan gayam. Adto yun. Ingatangan ka iti merienda. Ha? Ala amon. Saan ka nga sa upay? Awan gayam. Naalak ti number mo ka ni Cesar. Iti kasta. Nalaklaka ka ama teksan. Sige ha. Panawan ka pa'y dito eh. Bye! Anya timbangan ni matitkan ka pare. Apay akas dyan tilangan na rin mo. Nakaisan. Ngam kasla, dakas mo tikat asawon ti isim na. Panagkunak. Kayat na ti makisinubyan kanyak, pare. Kasan mo ngayon ni Lara? Sapay na planong ti kalay sayo. Mariribo ka na, pare. Tunggal adaki di balay. Malaglagip ko ni Matet kan tinapalabas mi. Kayat ka di asawon dahi tanga, kayat ka pailangan ka ni Matet. Diyaga mo, pare. Kunak no nakamove on akon. Ngam iti nakitak manen. Nakariknaak manen iti nagpaydo makenkwana. Sana nasayati kasta pare. Kasanon, numaamuan ni Lara. Hi, Rodel. Kunak no nagawid kan. Saan pa'y? Inururay ka takayat ka makasarita. Di nakliklikan. Anya ti pagsaritaan ta. Panagkunak ket awan. Mabalin ka di nga iti dagos ko ti pagsaritaan ta? Masapul ka di nga ijay. Wana. Iti kasta, makapagsarita ta na imbag. Umunag ka na iti kotsek. Saan? Saan ka sumurot kan ka? Kasta? Makitam da iti aladawan? Ladawan ta da ito'y itay nagsarita ta. No di mo kaya ti sumurot kanyak, isend ko da ito'y kanilara. Kita aklang, no anya ti maibaganakan ka. Ato iti arak nga inuman ta, Rodel. Sana bale, tadatan dito dagus ko. Uray mabartag ka, okay lang. Apay nga darak. Kunak man wag sarita talang. Amok mat akayat mo matlaan, Rodel. Ag-picture taman? Di nakalaan itiladawan natin. Ag-isam ka mat tapno wayat tiladawan ta nga isend ko kanilara. Apay ka di akas Twitter aramidam. Di mat agayan ayat kayo kini Ryan. Kasano ni Ryan? Naalakon ti kayat ko kani Ryan, Rodel. Nakagatang akon iti kotse. Nginginaan akawas, ganda dumapay. Isuasan ko nakasapulan ni Ryan. Ngamin, aging gaita. Sika pala ang ti ayat na Rodel. No kasta. Kwartalaeng ti kayat mo. Iso nga in-break nak. Kat simurot ka iti dayjay a Ryan. Wan, Rodel. Iso pa nga asim ko ma. Ta isublita ti sigod. Mailiwak unay kan ka. Amok matkat. Adda pala pa nagayat mo kanyak, Rodel. Good morning, Rodel. Kumusta titurog mo? Apay, adito'y silid mo tinagturugak. Saan mo ka din na malagip dagiti inaramid ba iti rabi, Rodel? Kan si kamot tinangibaga akayat mo ti maturog dito'y silid ko. No kasta. Saan kan ngag sa upay? Kita am dagiti ladawan tao. Nag-sweet ta? Saan ka di? Agawid akon. Agururay ni Lara kanyak. Sigurado ang madanagan dayjay. Apay, di mo ka di kayat amakita dagiti ladawan ta, Rodel? Pangaasim mateta. Sardengan na kamin kinilara. Sorry, ngamjak maikari, Rodel. Sikat ti rason, no apay ang nagsubliak dito'y. Sige, sumarunukan iti kusina. Tamang isaganak iti kananta.
Rodel. Matet. Anya ti kayat asawon daytoy. Ryan? Ryan, awan ti planok a makisinubyan kini Matet. Awanan ka itibain, Rodel. Ryan! Apay at tinanog na Ryan. Biktima aklaan ditoy. Biktima? Kasano na ibagam a biktima kalaang? Matet, ibagam ti pudno itinobyam. Podno ti nakita mo, Ryan. Ni Rodel ti ayatak. Kat kwarta laang ti kayat ko kan ka. Rodel, agpudno ka man kanyak. Sa dino tinapanam idirabi ay. Nag-overtime ak. Nasaysaya at matlaang no ibagam ti pudno kin ni Lara. Nanang? Mabuteng ka amaamuan ni Lara akad duwam ti ex mo? Nakaamuan nyo itinayta, Nanang. Saanen anas ken no asino tinangidanon kanyak. Kasanulaengen no masikugam ni Matet. Agpampanunot ka kadi, anak ko. Nanang. Ibagam ti pudno kin ni Lara. Tadumteng tumitlaeng ti aldaw, amaamuan na ti pudno. Nanang, jak kayat amapukaw ko ni Lara. Pinanunot mo kumadayta, sakbay ang nagaramid ka iti may kaniwas. Oh, kitaam dagito'y ladawan nyo, nga insend na kin ni Lara. Rodel, apay adi mo sardengan tinubyak. Amom ka di asika ti makagapo, no apay akanayon kami nga agapa. Ryan? Amom pare, awan planok amangagaw kini Matet kan ka. No kasta, anya ti makagapong agsarsarita kayo pailaang. Anya rita ipagpakitam ken kwa na Matet. Kita akman? Di mo alaan ti cellphone ko, Ryan. Anya dagitoy aladawan, Matet. Saan ka di nagsaritaan ta nga idilit mo dagitoy? Pare, dayta ti makagapo. No apay nga agsarsarita kami kini Matet. Ibagbagak nga idilit na dagiti ladawan mi. Awanan ti daduma pa'y apanggap ko kankwana. Siya kun ti mang dilit. Iti kasta, awanan ti rason nga agsarita kayo pailaang. Agmerienda ta pa, Rodel. Apay akas ta tilangan. Kasla dadak kala parikot mo. Kuha ngamin pare. Ni Matit ka di ti makagapo? Agbababawi ak. No apay asimuro tak kini Matet iti day di aguntaway. Adayang kabil na iti arak nga ininom ko. Mawata kon pare. Kasano no agsikog ni Matet? Tidakas na. Insend na kini Lara dagiti latawan mi. Jak pa'y nakasarita ni Lara. Oh, kasano da ito yan? Dakkel aparikot da ito pare. Simbangpat ka din ni Lara, Nanang. Awan pa'y mat, anak ko. Anya ngay. Agpudno ka ka din kankwana. Wen, Nanang. Makonkonsensya ak. Nasayaan. Ay aywom ni Lara. Tatalagaan na sakit ti inaramid mo, anak ko. Wen, Nanang. Jak kayat amapukaw ko ni Lara. Rodel? Agpudno ka kanyak. Anya ti kayat asawan dagito'y aladawan. Lara, awan ti amok kada kita. Adain laok ni Matet iti ininom mi nga arak. Pakawanan ako mabeb. Sika ti lalaki, Rodel. Apay ngamin anapan ka iti apartment na. Pakawanan na, babe. Apay anarabin mo ti kaste kanyak. Awan ta mo ka nagbasulak kan ka. Kunapay adi mo impod na dagos. Inuray mo pala sa balya tao ti pakamuak. Gaputa tsak kayat amakiwin na suwas ka kanyak, babe. Pangaasim. Ikanak iti sa bali pa'y abundaway. Ag-resign ako niti trabaho. Ipatanak, Rodel!
Siyak lang ang dagan, Chas. Siyak ti pumanaw ditoy. Tapno nawayakan ang mga ramid iti kayat mo. Ay, Lara, balasang ko. Nanang nasakit ti naramid danak yung kanyak. Amok. Ang ikam kumapay iti may sagun daway. Pasensya kayo, nanang. Ngam panagkunak. Nas kanawayawayaan mi ti tunggal maysa. Iti kasta, makapagpanunot kami anay bag. Panawan lang ang ti makaibaga. No agsinubyan kami paywan no saanan. Nakiwin naswas nga rod kanyak ni Lara, Mr. Lonely. Kalpasan ti panagsinami, nagikatakmatan iti trabaho, tapno maliklikak ni Matet. Awanan ti komunikasyon mi kini Lara. Inblock nakmatan iti Facebook, kat nagsukatan iti number na. Saan ko ang mapabasol ni Lara? Taamok asyak a mismo tinang dadaal iti relasyon mi. Nupay kasta, namnamaaglat ta, nga agsabat tupay ti dalan mi. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Rodel. Pagayam Rodel, agyaman ak iti daytoy a pakasaritaam. No kumata talaga aliniklikam ni Matet, saan kuma anarakrak ti ayan-ayat yo kini Lara. Nga madaditan, nalpasan ti amin. Kat inton maminsan, nasken alumiklik ka, iti mabalin apakadadaalam. Kat sabay la kuma, tagsabat pay ti dalan yo kini Lara. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Rodel, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.